Man an odong ato, atamo ni acwal dwana manonok. Lawor i Mega FM, omera Nobert Mao obedo i redio kacel ki luwote kit me yubo Acholi pi kumu madit mupoto tung kumalo me Uganda kany to pa ominwa Jacob Olanya. I redio enoni abedo ki ur madit mada ma ka peko malit ma myero oribwa jo okene dok kelo arongula me politics iye. Mao vidio macon me mwaka alip aryo ki aparabicel ma nongo ladit Olanya tye ka cung for speaker ma an pe acwako speaker pe acwako en. En aye dong ojingo kome ka wacone calo gin ma lawor maca, kun Mao ngeyo maber ni i year me 2021 wan weng ocwako Olanya Jacob wa an kikoma an odong ato abedo i campaign team pa ladit Olanya Jacob ma abedo wa gange wacamo wa dek kede aloko wa ki lurema weng. Ma olanya lyel olanya oora ni alok ki MP luwota tutwalle olanya Gilbert lakare kat kwir mu ayele naka olanya okato Mao bene ngeyo maber ci en me bino i radio me loko lok me kelo adega adega i koma me kelo video me 2:16 tin-ni Kanya mitine calo Mao tye iye en aye ngeyo. Acayo en tutwal. Atamo dog dano weng tye dog adoga dogi dogi dog Mao dog Mao. Acholi kong myero wapwony wore. Awinyo ki cac madit tutwal ma cim ma kigona madwong. So Mao an pe anyeko gin mo kedi. Ka inyek keda meno megi an pe anyeko gin mo kedi. Politics me cungo an aa ki iye, awoto wiya, ngo ma iyenyo i koma? Ka in imito bedo president, cit ibed president kunnu, kiboli kwir ibed president ikel dongo lobo, ento wek nyinga, pe ikel nyinga i lok babawu-ni. Waribbe wunu i lok me lyel wek kara kiyet lyel i yo maber ento pe dok wacako lok miu miu calo ma lawor winye i mega. Acayo Mao tutwal ka kenyo. En ngat acel eni-ni. Ka dong nongo kong idok i history, leb ma otiyo kwede i kom Ocora Walter, wungeyo? Pingo pe wuo i wi lyel Ocora Walter? I kin opposition politician abedo kena i yiko lyel Ocora Walter. Abedo kena, wuringo weng pingo? Ai ma kiyubo guro lyel mwaka me acel me kwero Ocora Walter i bur, nga ma oo i kinwu? Pud en odonge oto acel kene-ni. Ka ni kidok i history ci koni balo yik eni-ni nono. Leb ma kitiyo kwede i kom okirigi, leb ma kitiyo kwede i kom lamwaka, lyel apak laki, lyel apak laki mucung pi meya. Ma kit jami ma jwi timme, cuwal opoto ki i pyere mere by mistake, mao gi ni lele kede radio ka nyero ni opoto kwir wa longo opoto ki i pyere. Ludok aworo inyero. So ka remo opoko moni, but remo opoko moni mupaco paco i komi kenyo ni, wek olibi ocwali bot opoko luwoti, wek an abed mot, pe ikel nya lok me politik. Some of us watye piwa actually, dok bene atwero mo keken. Everythingtically, politically, socially, economically weng watwero bene wacobo bene. So wuwek wuwek yelo dano wuwek wek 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 twol gola ni obut mot wuwek yelo dano mao. Gin atima dwong ata cit ayenyo dako. Cit ayenyo dako iket dako i ot imak cinge dako obed i ot pe irye aryeya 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 ki nying odongagi. Eni atye lok ki cwer cwiny pe ikel nyinga i lok lok atita keken wa lyel pa olanya Jacob kany ma tye iye nge ni omera odonga ocung i koma wa kobedi ni ma atye woko ni bene abikwanyo cente na aculo dege abino iyik Pi mego ma kitingo atinga ki dege ki cente pa gamente, cente en, wil mandazi en, wil cumbuca en, ni dong itye i America. America kono wawaco goba keken. Wuneno latinwa pe tye maber, kono wucwal lok gang wek kileg lega nyo kimi wir ma lacen wulingo ni tik. Pien dong itye tiyo pa miri pe itye tiyo pa kaka. So wek nywaro dano. Nino to pe kobo. So wan wabibino i yik, wabiyiko lanya ki deyo, ento pe ngat mo okel politikke iye. Gin mukato angec, gin mukato angec. Ka, ka ma mito leb, wabedo bene leb ci kityeko ki leb. Pe bene ngat mo oring bot Rwot Acana, pe bene ngat mo oring bot, bot Bishop Adamo, watyeko ki leb. Man dong bene tye pwony bot Acholi lakodi politician ma wadyele pe wagwenone bene peke bedo mere lelelelele i microphone guwek yelo wi dano. In laco ke bed ki dako i ot bed igweno bed idyere i dyekal ento ma naka yang mwaka pyeradi gin pe bedo iryang ryang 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 i workshop. So wabedo ma wijwu kwe wacito wayiko lanya Jacob ki deyo. Lacwec ogwok Acholi.